Við erum mega ánægðir sáttir, við erum ákveðið bara að láta sérst andverið húflúrsins ganga til Barnaspítala Hringsins. Bara í sameiningu við mótorsmiðuna og bara þökkum kærlega fyrir okkur og gaman að sjá þér. Veistu það hverju komin að? Við erum lengur komin í þetta. Já. Já. Awesome. Danny. Þeir áttu allir að koma að fokki borða mig, sko, ég er að segja þeirra. Motherfucker, sko. Ok, förum að segja það, sjáðu. Þetta er ekkert verið uppfært í fleiri þúsund ár. Síðan er maður hérna bara. Du. Og síðan er þetta bara. Fyrsta skipti á Gauta. Hann er svona smá stressaður. Rétt aðeins. Þetta er smám saman, þetta er aðeins að batna. En ég held að leið við förum upp. Það komið aftur. Því það er ekkert mikið mál að sitja vel hérna. Á jörðinni, í einhver vindi, en þeir eru komin upp í tíu svo dagið og leiðinni út, sko. En þetta verður ekki mál, þetta er ógeðslega gaman, sko. Eins og segi, ef þú fær hjarta á allega þetta er þá splæsir bjór. Ok. Oi! Hvernig gengur? Guði? Yes? Já, erum að bíða bara eftir. Já, ég er að koma, bro. Hæ, mamma. Núna er ég skrifandi samning sem afsalar mér öllum réttindum til þess að kæra fallegastökkfélagið ef að ég dey. Hversu vilja líkur þú deyr? Halló. Mamma. Já. Ef ég lifa af. Já. Má ég hérna, þá kom ég pizzaveslu heim á morgun. Já. Má dagur koma með í pizzaveslu? Nei.
Má þið við? Ég þannig ekki að hún ógó áhrif á þig. Svo ofbyrgt fyrir alltaf upp með honum. Nú ég, ok, ég segi Davíð að hann með ekki að koma með pítsu veslu. Alveg, hann bara gamla þessu opnaðan og augunum leiðin. Ok, bæ. Þetta er svakalegt.